mariogo ngoswara aseriroba bone kare togosimeka emete ngokeaniere chikemike chia seriroba igongo ko emete ya kere simekiraro ngokeaniere gendo kiek chikemike chia seriroba igongo gosimeke emete amane bimeri no kwengenjo ekiara ngokonyere binde bitatu na kwanire omoncho mategeri mbona otonyora sembe onyura ngomurule kurunga kirimo hai na lero turamonere omulisia Elda Elijah Omeji uyoga endese ukwa na intubo no morogoba subu jabu simeke emete lakini bodi tu kubolinga asembe omoncho mategeri ayo manyere wonyo utubwatiga gotasina betu simna wusho twakiro nga ine emetene mengi gosume kusi ntubwate mebakora ntubwate mekabiri ntubwate miobo ntubwate melingamu metekiaye eremi ya usi inokora ba gosume kwasi meri yabirenda metekia abantu basi no bagusumeka ayo monyene metekili usumeka no rutabiga igasembe gota sina 0741583878 alafu no ncho sari wechimba te metekismete kwane ekolende imeli iko badaye ni bolisi miyago tebi bono morogoba mete obuya mete eliusme ne linga kikorokwa bono omulisia ndake gatukuja kukonera igoro jo obusime kimete nunyara ko describe me egati nga kimete gusime kwa se egusime ku agatuko na agroforest nga kimete egusime kuna ndeko kianyo ko irugwe liroba liko kinia amangana yobu oboto bwa se liroba mbiamono asiriswaligia karto gusime kimete number 1 emetene yengenjo buna twanyolire kiagera nere gotokonya mbeye tokonyu ego purify mbeye tokonyu emeteye ekero yasimekiro buna bono nkokorere buna ogotanga embe ndito ego chasumo buna monekero iseko banga tosimegeti metandonse embe onguchire nditekiramba uti nabo gekobunimete kyabuna amatoke kyabogori ebirama igongi mete nkwakitira as wind breakers buna eliye egotanga embe eliye ndito imete igona bodo konyoranga asu family ase compound yao asu mugondo no bwente kobekemete eliye gotanga embe ndito erachesali ebimeri erachesali amatoke erachebune mesie emete ingobe kwaroro nimete yakarutwa isimekire enjere nenega ne twa isimeka chimbago goeta twayesimeka katika time kabata ko goeta elinde ya as wind breakers no ina family no ina somenyete compound yotote unga compound de bwente ko bariuka igo bosa igo pe igo bwente ko beke metime yenero ngotangire kwirende itwate banga embe elinde te gocha na mogona nyonko nyora ya kore ntuki ya bwire kirama negero to kuririe emete to gusimeka ngokonyere asogotobiriroba gokonyera asogotobiriroba ekiagera mune mete na kwana litanga nero ikwire nitrogen aseliraba kurore mete yenero kera matari agundire kurugoro matari kera kugo chance ngokonyare asokoira ni ndokorukanga compost manyua aseliraba matari nabago chagunda atobiriroba igongi mete yenero ngokonyera asobotobwe bwendo riroba ne mete yende togosimeka ngochole kwanyoranga ngochere ya tokonya yaba buna chinko asenka twatumeka as fuel mete ingo tokonyere as chinka cheito ne mete menge togosimeka muna bono eyende ngocha tuli twasamba makara ina na bego tokonya asinga njobo tumike bwanka enjere ne na bego tokonya sokoros inikam konyowa ebitoki mete ya kerete da sega tieto muna bono ekaro kanyoro mugondo ole liokaigo nabo kanyoranga liba gochikogore mete ibo gosimeke mete ekaro kwa yaro iri mete yaba buna chinko mete kwa eonia ya kanyorere ebisagu binde ende watumeka so asenka igonge mete ne yamana asobogi mabwaito ekaro tokoje burukani mugondo asigento kiek asobole mibwaito eyende nero romune mete yenachoro ntoya tebenga nereri entore ka stoka tebenga naki nabego tokonya koros chibao chibaya chitokwa gachera chinyomba twagachera furniture sasa mangana agriculture igonga nere mete yetosimeka asegati yemigondo yeito nabego tokonya ase o tumikibua koros chibao ne mete yerarone kare kondi guja industry yaje gutumika bana chinko buna mono lero se itatu wate industry echikaye yechae mete nero toja twaonia yaje gorento kiege yaje gutumika ro igemeteye gotokonyere nese mende mete gotokonya agroforest goteba imete ne ndenero re me togotange ere medicines era mariogo etobikintu ayegerete gaiga imete nde togosimeka asenka yeito nabonyoranga ne era mariogo igemete ne yamana asogosimeka asichinka cheito
motegereri ontegere mwancho motegereri no mwancho muligeri Getembe television Getembe fam inyuro morulio kuronga Kirimo Hai na Kirimo Hai no morulio koletwa sole na BioVision Africa Trust kugwata na BioVision Foundation asubu jabu kwelimisha so kwa chisemi nubo manyi iguru yukulinda ubulimi na gokoro bulimi bule ne faida Kigema Elijah Omechi no mwabisabu bulimi kuru sub county ya Bubasi neretu sanganere bono morogoba Kigema lakini mwancho muligeri tu gobolinga libuli to kaiganga kigo itasena beto studio gali to gotabinga na bokenda kukwana intuga de tabinga mete kiaye emetene mingi gusime mete kiye gusime kuga guseino ayo mwenyene kwa gomete kiero ngakie kuru kwa silieta na andinga kie kuri ndibi meli bono omo obisa katukwanira gusi na region mete kiye egokora buya asukule egokora mangana agroforest mbia mana seriswaligia asegusi ntubwate mete ao eitogosimeka na ande eitoga nitugosimeka elinde yasimekwa amende bime tali mete yonsi gusimekwa bona mono nkwanire omote okoruko mulingam moto itogo ntugosimekwa mone mete ikera ni gokonyuriroba onywa mache sana okole na ndo salirie liro lito lya gusi bone mete itogukwanira asewetera togosimeka mone bimeli bona mono gusiga ntubwate mete kurukwe mesocho emete mesocho telimebe mesocho ni miya na batoko yesimeka asegatie megonde yeito etokonye konyora chinko etokonye embe nditotebu na jibimeli na ande asesimekire teligo saliriro bani gego tobiriro ba umotoko ko musocho umotonde togozuroka ne mesabisabi bono to to kwa ne meteri to konyora se itoga mete mesabisabi bona bona lina kwa nanga meteri go fix nitrogen na asiliro ba no musabisabi umusabisabi yakaroko yosumura kurunse na bakonyole meriya ne bwato obotundugusi umusabisabi umuteme sabisabi ne miyase kibanda gohete okonyesime ko wayebeka kireni kibando ime mete ine miyera se kwena to mana goche mete yekurukunga emesocho emesa emyobo na roteli meba se megonde yete kyagara na roteli konyuiro babo bego steri konyumache aseriro ba yonga emete ine rotogosimeka ne mekabiri ne rororo mekabiri ne roteli gosaliro ba ige gotakanero yaro ligurioka tego tugwa ne biriri emekabiri ne roteli mebe asogosimeka migonde igemetene togosimeka se itoka amone bimeli na kwa no mutangani ne mesocho abotoko yesimeka metende ya kabere ni mesabisabi abotoko yesimeka metende ya gatatu ni gotoko yorukanga emekabiri na kwanire ya returero emeteye na botoko simeka ne ndi menge ne rore menge abale mina botoko teganga omategere ne na barato mente elienda roche eremiya tokusimeka mana gendo kiek amone kibando. Alright, wuru wachimulilo wategera linga tukure na sole 0741583878 izi michago imiri satunya isano aso tabinga mote kyoyo aywanchete na ande no riyo gusimekwa se oboli mibwawo Getembe from alo ajobule yonzaligo ndita zambu yoro mwana mindo mbia mono sana kwa bwatira na reform gavana umwiki ulio pole tega si account ni hata ikumia katika mwana wa Simba arasi Ori yangu muri mbuyora so monene na itabe mbia mono yo mogo kwa na ero mugaba no mukuru kwa me account ya titi na era kwa bwatire bono nje na rego te baiga bono ga se to bunandi gerete kenyureke ga ya se gwodi na ko abantu abange igona nje mpaka no onde ina abantu abange ndoche bara abandi to gimeke melingamu na ndenale kubori umurisi nga anene melingamu nerera ikirgo simekwa asoro beba tenga joma etebo no una teita ebire mutubwa te ebire bikanere support go simekwa nga no robebe otene chano na ndo no right ikune ebire mubia abire bikeme teke gwanda go simekwa Yembu ya mono tigo morisha ngirani yone ko magabana. Ya mono sana santu sana sidi buli liago Getembe from alo. I'm not good, sir. How are you? I'm good. Oye, tengo te. Pone kusimeka mapera. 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 Yes. Avocado. Alafu mali kusimeka motekete o kwatiki hivi gati mwetina na chokoro kusaba mura ache mwikarante. Unere simekire sino. Usemwago.
Guayero chirina utati tubite. Na liye tuli bere mwako. Wansere. Lipera. Kubeko ne tubwati endagiro mu binyenye gutuguru. Biyamono sana kan tikuburiye yonde. Alisi. Biyamono kwatale biri yago akisi njika kitika muguriye yonde manyenera bari muri bagusumeka. Tukonde bwango yenda manye. Bagusumeka meti yeliyo mune birundu. Biyamono sana. Biyamono tienda aburiye yo. Getembalo. Atote ime tuko simeka nele li iga subu gango yambo kuliyo yonde. Okay, akwara eba kora. Abagwe metandege nero. Ringa mundero. Aha. Eka mano para agaki. Manye komeka ne ekrangu etinjero. Mbiyamono sana elino asante tigambo kuliyo yonde ga manye nele li. Yani mutebye mete inu kitwali abantu bakaiga tudemete mugusime kagu eligero molisi agenda kutomanya mangana yubu ya bimete igasimeli asinchumuro bulino igabuwo mole mituli noro okurunga kirimo hai 0741 583878 mutegyo ya yogusime kamugodo gwa ototabi bahede mete abantu mbali bagusime mete ndi gugu mingi ugu miti ngakibona arunge yaruseti ayi mutegyo rya ndozimete zino gago ayi mutegyo gusime gazi asobole mubuwabo omayetiro tebi gana biranyara kandi gusime ko motomo be omulisi awukani oyu ya yambobe oyu ga kingosa liole totebi ngoga iga Getembe alo Getembe hello Digambo liondeka iga oyu ya kandi Getembe hello Yes, Saligo. Oh Yetara kandre sana tamsupu. Omosa amoringamu kwa amoringamu. Kwa kukano korosibano. Alafu emekabiri arongete sibano kise mombabe. Emekabiri? Obega darali. Esa kibanda ese moya gotire solo bago. Okay, tianda guyo ndega Getembe alo. Halo. Halo. Na kyogoro kwa. Halo Getembe. Pole sana. Getembe alo. All right, tianda na nyoro yondega. Getembe alo. Getembe. Na kyogoro kwa. Oya koro kunyabuti mama nangese utombe. Nyabuti ngayin korutombo kwa gakoru. Ngamote kyogosibe kasino. Mate metrele kuguru te kugwe simero ndangese ndagere ko tumekwa. Karo mangete tu akakete mle kabiri ke usime na bote ke se kya hai to ajode me kabiri le ko sadiane ko be ka mate chai ko nya sa ndagera. Ora namba 2 ninga mwe ko kuguru chari ne ndagere kare ko te ndagera ndagera tri kwama. Wame ko be ke me sabi. Ama pera ngo kimekuare ko tikanda ase ndagere ko tano ne kibano na bona bekari pere rimasi ne nzinyo ko chigwate miro mugako bintoko ruchize machatombe nyabuti mnamono kwa cinco be kubekerangwa toko yatia mangana maya inde biro ko te ndagere ko tumo ko te ndagere ko tuko kwa kibano no ne ndagere yenge ngo bori no na manya kwa asante ko biro ngo ko mbia mono Getembe alo aro tarigo ngakiogoro kwa kwa uji samida sauti mugirange tago elieto liao se kwa jimatonde kutoka na kembaye kinyone kiemu gwaji kwa nyene na liji Kuruengo to mbia mono sana elibo liao sinki moto kyokusimeka ndo mtensi megeta na wote megeta ko yani mekali ko simeka sa compound ende ninga mukwire to gotia go turuguru meke na rute ma to kabeka meke na lienda gire tari gutari twakora ni mbia mono shengenda sumulisika tumonye mangana maya Getembe alo iyo mwali Getembe alo na kyogoro kwa koranga yes na kyogoro kwa diamante but na kyogoro kwaye gekombe nga yubwa korwa wako kun achenge baba nyachenge
Mutakio simegete. Itawana. Mbia mono tikabo toyera so mobisa tebo semetenga kigulene mia mobisa right yo mechi abantu bakone bete menge tumyo kingo asemete basemetenga mbia mono asemete ye mwa kwanire moto semegete weta ibagi cyo moto ko mulinga muna yo kwaniranga no mote oretira asara asemigonde ya itomono eke yo kunywa mache na tutake irgo simekwange ne ndagera izo konyoranga mutagete gusimike melingamo mubwente kuigwana sama mukubeka bogeka iga tebwente kuburukana sigento kieke asicindagera na kuruoro ekerugo simiko mulingamo abantu baminta abande bare bagoja bagosa bagosimike oyo mamuina angoli mali ndagera ai wasimike melingamo bono mali oyo muina atari okarento kieke tari kogesa kende igo mulingamo oro ubwente kubeka ubino ria kwana egotigoro nonyeroche mate tebwente kubeka kyarege kunywa macha mangi igo nga ebwente kubeka 100 meters kuroche mete yemelingamo nechi bakora chiri bate abana bakora na chiro chintori kuburuka nandagera nigo chikunyuna chiro chiriro ase mote obakoma bakorore inseni gare very dry okunywa mache sana ekiro muri shukwa nengane yu andake mentera michando kyabalimba gwetera ekero bakora agroforest batamanyiti bona ekero mugusimeke mete eliye tata keiri kuburuka nigune chibando muri konyora ligesa ikena keru twate banga ige kunywa nutrients yakora koriro yareta liraba lyaba very dry lyaba likwende nande jibiriri bine biro byamana gutanga kabisa ndagera telikoba nakito atanga emete tutagete tosimeka ne medeli yeto yeke gusi yaganiri kuburukani wo mugondo twate bamuna wona emesabisabi emete yende muna lipera twate aba ebirangweti emete iteri gusaliroba nande emete bune mesocho twate aba amataye ni gara magari ekogwa yatobiriroba igonga emete bune iyo naretoka nirigo simeka ne emiobo na teri gusalira ba kyara matali ni gakugu aoncho ka koragento kiek abo tobu na meri ya yeteri kunyuma che mono teri kunyuma che aso bwingi igonga emete ine tubante kusimeka amunebi meri elinde yakonya koira niriroba lyatigara gutwara obo tobu buri wa butanga ine ari mete twatebire egani tugusimekwa yakoba mugondo Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited Nero eduka cholide iri kubatuka